Thina Thei Ka Lungsetna, Episode 3, jihtu Crosby Haokip. Kho kahelou deu deu a, Mercy in kakeng in thu agen kahe vut vut a. Heo, kei a dinga kingai kilungset hi thina thei abang hi. Jisik hin laonan eibom jing sek hi. Nang keng kakinepna khat beh um in nati kahung kimusah le hih u. Jisik chun lungset takin nangin kalungtup eimolsopi no u. Lungset takin ati. Jeh chun bangma kahethei tapon, kho helou in hun sot tah kaum a. Kamang in Mercy toh mun chom khat in kichun vanlam ka-en un ahi. Chun Mercy in kakeng in, heo, chunglam a aksi khu en tim. Jitah a khun um le hin kei lungmong in kichol thei tang ka atin, donhu ding kati vangin ka-o asuk thei pon ahi. Jeh chun vanlai jol a aksi hoitah te chu ahung kilek than. Kamang un ahung chun ahin, aksi chu alen chom dih poi. Aksi chu Mercy in akhut in avak lan, kei lam in ahung koi phei a. Ahile aksi pakhat chu tampi hung kisuk in kamang in apuk. Ahile aksi pakhat chu tampi hung kisuk in kamang in apak lak lak jing ahi. Jeh chun Mercy in kakeng in, heo, kisa tan, ichena ding ni anai tai, atin ahile kahung khanglou jot a. Kakhat lo chun kavei kachang get ahile koima kamu pon, kalupna chungin kala lum hi. Chun kathou a, ka phone get ahile jan dak 12 ala kitan. Kalung adong in kalung akham a, bangmacha kahekhen thei tapon ahi. Lunggim takin kalupna chunga chun kalung kavak kigel ahile Mercy toh kakimuto u chu kahung hedok tan. Jephat chun laonan eibom in ahi. Lau sansan in ama kahol a, ahinla ama kamu pon, bangti kahi kakihet pon ahi. Chun lau sansan le lungnop lou kom kom in inmai lam in kapot in, vanchung lam ket ahile aksi ho apak lak lak un ahi. Aksi kamu chun lamdang takin kalauna ahung bei a, jeh chun insung a phe kalan, inmai tol a chun kakijam a. Chunga aksi hoitah te chu en in, Mercy kakeng a thugen te ho chu kalungthim in ahung kilang in kahedok deu deu a. Mercy in kakeng a thugen te chu kavel gel gel in ahi. Jini jan chun kalung aleng mama mai hi. Mercy chu mihing ahilou vangin aman eiha lungset jal in kalungthim sunggul atah chu anem tan, kalungset dok tai. Kilungset hinkho mang in hileng un lungtup molso in kaumkhom theina ding u tin kakigel gel a. Ahin ahithei lou ding la kahe thou in, male kahepi in kalungset in kangai deu deu tamai a. Jephat chun kakihet lou sak in gel lou ding kati vangin kahemil thei ta mong mong poi. Jan imu mo hel in kalung kagel a, jingkah khovak in Mercy in kanu len ati sek kha ka tuition lakna nu hiding in ginchakna kanei ta. Jephat chun kakisan, ka tuition lakna nu keng kache a. Katun chun bangdang gel lou in akeng in tin kagen a. Keima, nu, kahung houpi utna aum e, in neinu. Bang thu ahi mo boi, jingkah tha tha la hung tai jo jena ati. Keima, nu, thingtang a la khu khoi tak ahi kati ahile, alungkham thim a, in neinu. Min bang thu aum ahem? Keima, bang thu le ipuinu mo ka, ikholam u akinai kha diam kati, kahe nom a e kati. In neinu, tak hi jing e boi, mun dang in kaum kha pou. Keima, tile nu, kachanu alen pen la tinu kha alim eivak etsak te katin. Akeng a kadot ahile, insung lam a alut in, limbom khat ahung choi a, eipen jeh chun limbom chu ka et ahile, chomlou kal in Mercy lim khat kamun, kamu mu chun kalau in kati akithing a, jephat chun, in neinun kakithing ahet ding kalau jikin, junthan kava kilep in, kahung lut kit phat in Mercy lim chu kalan in neinu keng in, keima, he nu, kachanu la ti chu ama hi mo tin lim chu ka etsak a. In neinu, i boi ama chu ahi atin, jephat chun ken le in neinu keng in, nidang a Mercy te khu acheng khak le cheng khak lou kadong a. In neinu, i boi kanung lam te chengna khu ahi. Keima, atile nu nang Mercy nu taktak mo kati. In neinu, anu pingna nu vang kahi poi. Mercy nu le aum da poi, chule Mercy nu hi kei a dinga kanaonu ahin, Mercy hi adam lai a kei kenga khosa ahi. Keima, atile nu Mercy bangti bei mo kati ahile, in neinu, athina jik tak vang kei un le kahe pou. Ahin min athai ding un ginchakna kanei ui. Ajik chu alungchang lai tak mol in akidot hi atin, atoh lam in ahung kap pau jing a. Jephat chun ken le, keima, henu akhuti ahile, kinaicha ihiu, keu le, la khogei u um kahiu, ahinla, la chanu thu hi kala hekha poi, kati. Inneinu, ahinkho thusim hi lungset umtah ahi. Alompa damlou thu ahet jeh a, akholam un achen, hung kile kit talou ahi. Bangjeh a thi ahile koman kahe jou poi atin, sotpi kakihoulim un, kakihoulim jou un, kei le inlam in kache pai tai. In katung chun lupna chunga lum in, kathilto ho chu kagel a, kalungthim anom pon, kahin dan ahaksa kasa. Hun chomkhat jou in, kataksan alel in, kataksa ahung sukha tan, jephat chun kanu kiang in, nu kangah pon, inlam a hung ding kahi, katin, kakisan inlam in kache a. In katung in kagim deu deu in, in katung in lupna chung in kijam in kakichol a. Bang gol a kagim a, kadamlou vang in Mercy bep kalungthim in aum in, hun chomcha jing le kahimil thei himhim poi. Jan imu hel a Mercy kalungthim in kagel sek a, jan ka imu thei ngai poi. Sot tah kimu theilou kaum phat chun, kataksan alel in kakong tultul jing a. Kanu alunggim phat chun, sepai doctor in eipui a, damdoi eipeu a, ahinla, ji damdoi chu kei a dingin aphatchomna aum poi. Kalal deu deu a, jephat chun, kakhoteu ho chun, Minlal hi adamlou ahipon, thil phalou toh khak anei hi na eitiu a. Kanun bang gol a thu eidot vang in, bangma kagendoh thei pon ahi. Sun le jan in lupna chung ngak in kaum a. Nikhat kakiang a taxi pu khat ahung pui un, mi jouse apotdoh sak in ka room in, kei toh kanu le taxi pu chauh kaum u. Chun taxi pu chun einai in ei en a, jejou chun einuisan hi. Kakiang in thu eidong in taxi pu, namu jing nungah nu chu amin Mercy ahi mo, tin eihung dong a. Jephat chun kalau in tijat nan eibom hi. Keima, amin chu Mercy ahi. Taxi pu, nakingai ui mo? Keima, kakingai ui, katin ahile, kanun ahet phat chun, tol in akichu than akap a. Kanu akap kamu chun kalungthim asukha mama mai a. Taxi pu chun kanu chu aphong tho a. Taxi pu, ngai in, Mercy kiti nu hi akhomi nu agen a. Ala um nungah phatah khat ala hi. Athagau toh kipol sek la hiu. Mercy adam lai chun nikhat kakiang in ahung a, thu tampi kala hil hi, atin, Mercy thunthu jouse kakiang in agen a. Jephat chun kisum joulou in kakap doh kahi. Bangti kap la hem eitin, ken le akiang a, lungset tah in Mercy thunthu hi avel in eihetsah ta kiu in, kapu jou poi, kati. Taxi pu, hichu ahile damlouna chu, tuhi Mercy khoiya um ahem? Keima, kahepoi, aman anop phat phat le eikimusah sek ahi. Jephat chun taxi pun kanu kiang in, taxi pu, la chapa hi kahet ahile ama hi thitha nungah in akichenpi got ahi. Tigol hi ahi jom jel le hung kicheng in tin u. La chapa hi hung ngol le ngol thei in tin, angol lou ahile thitpi ding ahi. Kanu, ahile hepu, adamna dinga bang kalo ding ahem? Bang bol leng apha thei dem, kachapa hi? Kanun tigol a agen phat chun, taxi pu chun bang hile Mercy te kho chu che hitiu atin, kisan kache uva. Mercy te kho katung u chun in khat in kalut un, taxi pun kakiang in, in neinu chu Mercy nu neo ahi atin, kakiang in agen a. Mercy nu la aum tapon, tuhi Mercy nu neo chauh hi akho a um ahi, atin. Jejou chun kakihoulim un, Mercy chanchin kagen u, kakihoulim jou un, kahung potdoh u ahile, nupan khat lou kon hung vaitung kamun, anung u Mercy in tolto khalou in ahung jui a. Mercy kamu phat chun kalau jeh hiding ahi, tichun mitphelou in kaumna mun chun kaum den ahile, taxi pu chun kalingkou a eikhoi in, ahile kakinuk jot in, kakiang in, tupa, bang en la hi em, eitin kakiang in tin agen a. Tu la mu nupan tegel kha en in, apasal pa khu Mercy adam lai a alompa akilungsetpi chu ahi, atin. Jeh thu chu kahet phat in kalau deu deu a, alangkhat in vang che a, apasal pa chu vasuk jing ding kanom ahi. Chomkhat jou in inlam in kakile kit tau hi. Nikhat ni le go kithu in, go ajun, in mai a kadak doh ahile uijo kamun ahoi mama jing a, Ken le uijo kamuna mun lam chu kajui a, kajui jui ahile, lui gei khat ahin kajui top in, lui gei a song chung khat hin numei khat kichu kamun. Ken le hoitah a kahet ahile, ahoi mama jing hi. Ahung dingdoh in, ol ol in, akhut jak in ahung kipei a, huitheng kimusak hina. Chun, akeng kanai a, hoitah a kahet ahile, Mercy ala hin. Ama hi kahet chet phat chun, lamdang tah in, launa kiti kahepon, laulou in, kamu chu kale kipak in, kalungset deu deu in, kangai deu deu in ahi. Ahinla, akeng katung chun, kho ahung hui in, athim deu deu a. Huite hangin, thingnate pul in, hui le go, kitho go ahung juhat deu deu ahi. Jiphat chun, kalau tan, Mercy chu kahet ahile, thaset mel takin kei lam ahung en a. Kapum in, pakchasan kung hem khat hin alungchang laitah asun in ahile, nasan akap in chapang gol in akipeng hi. Kap pumpum in eihung kou in, "Heu, heu, heu," atin, kalungset talun ken le kakou in, aumna mun chun kadel a. Ahinla, akeng katung ding kon in, tui lak in akikhet lut a. Atum ngal jing hi, jiphat chun kei le kintah in tui lak chu kichom than, hukdoh ding kagon Mercy chu tui lak in kahol a. Hun chomkhat kahol phat chun, kathang lam deu in tui in ato kamun, kintah in kadel in, akeng katung chun, lui pang lam in kapai phei a. Kapai jing lai chun eihung en in, kipak mel tah pum in, "Heu, kahung ngai thei talui," atin. Jijo chun, olcha chan, kapaina kipan a chun amang hi hi a. Chomlou kal in amang a, jiphat chun, kakhut teni kasim tun, chapang gol in kakap tai. Ajeh chu mihing ahi taklou vang in, kalungset in kangai mama mai ahi. Kibatpi mihing hihen lang, nomtah in kilengkhom thei le ka ut ngei e. Tunla mihing le mithi kahi jeh un, nomtah in kalengkhom thei pon, haksa kasa mama jing ahi. Mithi pumpum in in lam kajon a. In katung kon in lampin kanaote numei khat toh kakituk un, kakeng in, "Heu, khoi vache mo, laulou mo?" atin, jijo chun ka in un kache tan ahi. In katung chun lupna lam jon in kalum a, kakingaito to jing a. Keiman kakihet lou vang in angol gu chu kahi tai. Kaha kigel taklou jeh in lungthim natnan eitum soh tan ahi. Chun kakeng in kanu ahung in, "Boi, Mercy chu khen jing tan o, ama la mihing ahi tapon, kingai sot le chun u nanga dinga aphalou lam hung soh khan a," atin, ahinla kei din avai gei talou tai. Kakhen thei tapon, thilse thilpha kakimaitopi angai tai. Hapta khat lam ache tan, ahinla kei le kaphatchom deh pon, jiphat a chun kanu alunggim mama tamai a. Jijeh chun Mercy te kho in kavache kit a, ahile khosung phak masang in lampi lui ti ding ahem khat kamun, kalungthim a, "Ji lampi a chun che in, ji lampi a chun che in," kiti kahen. Jiphat chun kei le kache a, ahile mun cham khat in kalut a. Ji mun cham a chun theimin tampi alaga in, theimin umna mun chun Mercy ngai in kakap a. Chomkhat jou in kaumna mun chu hui ahat thim tah in ahung hang a, ahile Mercy chu chiklak in kamun, angon chang in aum a, jakcha tah in akichun, ala kap in ahi. Jiphat chun ken le kanai ahile, ahung dakdoh in, eihung en a, kakeng in, "Heu, hung nai kin. Ka umchan hi jachat a um talui," atin. Jijo chun ken le akeng in, "Nao, chuti chu ahile, kakeng in hung in," katin, kamit kasing in, kaponnah chol kasut in, kapetan ahi. Jijo chun kakhut teni atun alu ka-om in angam in, akap in ahi. Chun kakeng in, "Mercy, heu, mihing le mithi kicheng theilou kiti hi, kei a dingin athu ahaksa talui," tin, kap pumpum in kakeng in, "Hung o, lungtup molso dingin che taite," atin, phat chun ken le amithi kathekhul peh a. Alu chu ka-om toh situ in kakoi in, akeng in, "Keima, nao, khoi iche ding ding ahem, jitah hi eiti gel din anom pen hi." Mercy, "Heu, bel ding neilou kahin, kei a dingin lau um talui, kitaisan tapoi hite o u," atin, keima, "Nao, ken le nang bep kahung kou in, kahol jingjing le hi." Mercy, "Heu, Nang toh kakikah phat ahile launa ngon in kadim jing sek hi. Keima, bang gol a hinkho imat ding ata diam nao, tin lungkham tah kagen ahile Mercy in kakeng in, Heu, ji chu kahin kichom lut hite o, atin, chik chu ka et ahile, adum jen jun in, lau um mama hi. Kikhen tak louna ding ahi nak le tin, kanom tan, khut kitutu pum in kakichom lut tau. Ji jo chun kahung pil jot in ahinla, tui le bun kithu lah in ka um in, kaha thei tapoi. Mercy la kamu tapon, khu le athim got tan, khu angui mama tai. Jiphat chun theitop su in, chikpang lam chu jon in kakihuhhing hamham a. Jiphat chun chikpang a Mercy ngai in kap pum in kakijam hi. Khu athim tan, khu kamu chen thei tapon, chun thakhat lou in kalau jot in, in lam in kahung jam pan tan ahi. Go aha juk mama jeh in, khopam a school kahung tung chun, lamdang tak in thingtang light tungna le hilou pin, school mai a chun light avak in a-em singseng ahi. Ji chun kalampi ding kamun, kichol umlou in in kadel a, vel bangjat kilik ling le katho lam kahe man lou hel ahi. In katung in, in mai leichung in kijam in kapaochap a. Kapaochap kit chu insunga lunggim tah a um kaloi le pai le ka insung miten ahet phat un, insung in eijon lut un, kati avot tak lut jeh in tuilum in eison un, tuilum eidonsak un ahi. Tigol chun jan khovak in eionkol un, jingkal khovak in khosung mi ho akihou khom un, Minlal hi banglou apha ding ahem ti angaidan cheh u agen khom u. Chun chomkhat jo in teksepu ava kou un, teksepun ei-en in, mi tampi lak in ivaigei deu tau, en un, akilungset nau songpi banga det ahitan. Akhen ahaksa tai. Che un lang, sasang va kou un lang, alatu pakchasan chu tah hin hung choisak un, tin thu ape. Jiphat chun sasang ava kou un, sasang in pakchasan chu choi in ahung in, kakeng ahung tung in sasang in kakeng in, Min, kei jeh a nang ji chan hi genthei la thuk ahi, lungset in eingaidam in o. En in, ji pakcha hi keiman Mercy a ding kalatu ahi. Kadam ding doina jeh a Mercy nahinkho kei huhdohna dinga alapeh doh ahi, atin, mithi long pum in mi tampi lak chun ahinkho thunthu agendoh a. Jiphat chun mihon athunthu ahethem tau. Chule Mercy chu koima tha hilou a, alompa sasang damna dinga ama le ama kithat ahi ahe tauvin ahi. Chun sasang in kakeng a, Min, ji pakcha hi choi in la, luigei a songpi pang in va ding in. Chule Mercy vaithak in lang, ji pakcha him hin nalungchang sun in. Ji jo chule patan la, atin ahi. Ahinla, Minlal thi kha na atiuvin, ka insung mi le kakhote alau mama mai ui. Sasang gen gol in pakcha chu kachoi a, songpi chunga kava ding tan ahi. Sasang in eithumop gol in, kalungset Mercy keng in thu tampi kagen in, pakcha kongjum chun kalungchang kadot tan ahi. Ji jo chun khu kahe tapon, tui lak in kakilut a. Tui noi a kakhut ahung kitun ka et ahile Mercy ahin, ji jo chun eikoi in, kamuk in eichop in, ka et ahile a-om a kipat in thisan ahung potdoh in, kin a kin in kakhut in thisan potna om chu kahumpeh a. Ahile kakhut atun kakeng in, Heu, ka-om kipat a thisan hung pot hi kalungsetna dihtah hetsakna ahi, atin. Ji jo chun akhut aladoh in kei om a thisan potna chu ahum in ahile, thilong akang in adam jing hi. Ji jo chun kangai talon kakoi ahile, aman le eikoi in, aman kakeng in, Heu, i-om a kipat a thisan hung pot hi ikijopna ahin, kicheng ihitai, atin. Keima, Nao, tuni kipat a nom a ilengkhom thei ding ahitam, kati ahile, kakeng in, I u, tun vang lungtup kamolso tan, kalung among in kakipak in, tuni hi kakipak ni pen ahitai u, atin. Keima, Nao, chuti chu ahile, hunga in a che taite, kati ahile Mercy in kakeng in, Heu, Kei chunggam aksi umna muna che ding kahitai. Eipui ding ho ahung tau, atin. Chun kavei kachang kit ahile mi tampi aumin, jeh phat chun gen ding kahe tapoi. Mercy in kakeng in, U, nathi chan chang kahitan, lungmong in um taite. Nang le lungmong takin chen lang, hung vangphan. Heu, en in, jeh pakcha hi nalungset penpen ala pen, eitin, pakcha san mama khat eipe. Jeh phat chun akeng in, Nao, jeh pakcha hi ken koima dang pe thei pong ka. Ajeh chu kalungset pen kapeh ding ahi jeh in, nang tilou kalungset ding um tapon a. Nao, hin kahung pe, lan kati. Ahile, tin agen a, Heu, nahetsa gol in, tahsan kei le ji ding kahi thei tapoi, thisa kahitai, atin, akap a. Heu, neilungset jeh in kakipah ahi, ken le kahung ngai hi, hinla heu, nathisan kachan chu alul pen hi kei a dingin. Kingai male hinle, tahsan hung jui thei lou ding kahi. U, lungmong takin chen lang, hung vangphan, atin. Jeh joh chun kakoi a, kakah ahile eithem in, kap takin, U, kache hun ahitai, mittui pumin kitapui te, atin. Kamitlhi eithekpi in, jeh joh chun kakisum a, ahile nui siu siu chan kamong eichop in, Heu, kache ahun tai, che tang ka, atin, ol ol chan acheu a. Van lam in kalungset pen le aleng tou tai. Jeh joh chun kamit kasing ahile kahung khanglou a, kakhat lo chu lui pang in kala lum a. Chun kachudoh in, chomkhat lui gei chun kakigel a, chunglam ka en jel a, Mercy la kamu tapon, mittui pot kom kom in, inlam kajon tai. Jini chu kei dinga kalungset kamu topni penpen ahitai. Jeh kipan chun Mercy kamu kha tapoi.